Cuando todo hace ruido, por Vinicio Jarquín. A veces no es el mundo el que está mal, es el ruido que se metió dentro de ti. Ese ruido que no te deja pensar con claridad, que te acelera, que te empuja a reaccionar, que te hace responder desde la molestia y no desde la conciencia. Y entonces discutes, te desgastas, te llenas de argumentos, pero te vacías de paz. Hoy no necesitas tener la razón. Hoy necesitas algo mucho más valioso: volver a tu centro. Bajar el volumen de todo lo que te altera. Respirar un poco más profundo. Y recordar quién eres cuando estás en calma. Porque desde ahí, tú decides mejor, hablas mejor, eliges mejor. No todo merece tu energía. No todo merece tu reacción. Hay batallas que se ganan simplemente no entrando en ellas. Apacigua tu ser interior para que también el mundo, poco a poco, pueda respirar en paz.